After a brutal, brutal winter in Iceland, it had finally become summer on the day of my brother's bachelor party. This gift is to you, Sigur Björn. On the spot, hvernig myndirðu lýsa Sibba? Hress og skemmtilegur. Já. Mega sexy. Hvernig myndirðu lýsa Sibba? Mjög óþægilegur. Ég lýsa Sibba? Já. Alltaf tilbúin að hjálpa öllum. Bara þegar hann getur. Nauðsterkur. Má ekki gleyma því að hann rosalegur húmoristi. Það bara mjög gott svar, bro. Bara yndislegur, gæ, fáruna klár, mjög hjálpsamur, mjög hjálpa á rétti stað. Einn orðið það? Nei. Ég vil segja að Sibbi sér geggjað gæ og frábær vinur. Mér lífur áfælega verðbúlega. Leo, on the spot, hvernig myndir þú lýsa Sibba? Fínast ekki, hei? Einn af bestu vinum mínu. Ógeðislega gaman að hann. Ég veit það ekki. Svandi sig bara fokkin heppin að hafa. Yndislega. Hann má eiga það. Sitt svona einn hóttjálsi gæði sem ég hitt, sko. Wow! Svona ándjók, sko. Hann svona með allt á hreinu. Án þess að vera sko leiðilug. Hann svona skemmtilega með allt á hreinu. On the spot, hvernig myndir þú lýsa Sibba? Yndislegur drengur. Góður vinur. Bingo! Drepti! Og bara yfir all, bara spott ströfla. Hvernig myndir þú lýsa Sibba? Hvernig myndir að lýsa Sibba? Það ekki sóladagur sem fyrir fram hjá honum. Hann bara hugulsamur og tillitsamur. Og alltaf vel klæddur. Bjarni bjó til... Viljið? Spurningakeppni. Þetta sveit, Simmi veit hann svöðu. Nei, ég, þetta önnur spurning sem ég vissi. Ég hef þú. Staðastafur Dabbi komin í fyrsta. Ha? Sibba. Langt nef. Já, langt nef.